Bene agataus cun s'informatzioni in sardu de Canali Coranta, bieus ite novas in die de oi, lunis trinta de argiolas dusumiladexiotu. Mortu po nexi de sa meningite, Alessandro Carruana, trintatres annus de Santadi, est mortu ariseu a che su spidali Brotzu de Casteddu, aundi dd'iant betiu de su spidali Zirai de Carbònia aundi fiat stètiu arricoverau po mori de istrobus a su coru. Is mèigus de su spidali sulcitanu dd'iant postu a fai una TAC e a pustis ant dispostu su tramudamentu lestru a Casteddu aundi at mortu po meningite fulminante. Custu mengianu s'autopsia at a donai informatzionis mellus. Su giòvunu fiat giai nòdidu a is crònacas de custa argiola. Dexi annus a oi iat tentu un'incidenti chi dd'iat torrau tetraplègicu, fortzau a abarrai sètziu in carrotzina. Totu su Sulcis aiat mòviu aparixendi sa campagna de solidariedadi Aiutiamo Alessandro po crobai dinari e comporai una spècia de carrotzina particulari fata in Austràlia chi dd'iat ai permìtiu de bìviri mellus mera. A sa nova, sa tristura e su disisperu ant prenu su coru disconortau de is meurreddinus. Po precautzioni, totus, intre familiaris, amigus, mèigus e personali sanitàriu, funt stètius postus de profilassi antibiotica contra s'arriscu de su contàgiu. Iglesias aciapau unu sfroseri, Sa Guàrdia de Finantza de Igrèsias at aciapau un'impresàriu, sfroseri mannu, A s'acabu de una averiguada a pitzus de un'assòciu chi traballaiat in su cummèrciu de bistimentas, sa fura iat summai a centunorantamilla èuros. A parri de is pampas grogas, sa sienda no iat arrispetau is leis a pitzus de is tassas. Dae is averiguaduras est bessiu cumenti no apant arrispetau is normas civilìsticu-fiscalis e is òbrigus contàbilis, decrarativus e de is versamentus de is tributus. Su mori de is bètias, agatau s'acòrdiu intre RVM e Comunu de Domusnovas. Sa sienda de bombas RVM de Domusnovas est lòmpia a s'acòrdiu cun su Comunu de Domusnovas po s'imperu de su mori chi passat oru oru a su fàbricu e lòmpit finas a Biddexidru. Sa filiale de sa tedesca Rheinmetall Defense iat betiau meda a pitzus de s'imperu de cussa strada chi fiat finas a ariseu a imperu cumuni po caxonis de amparu de sa riservadesa, lompendi a unu tretu a dda serrai cun d'un'eca e a pediri is documentus a totu is chi passaiant. Lestras Is chènscias de is pastoris, cassadoris, passilladoris o cali chi siat persona chi ci boliat passai. De innia si fiat pesada una cuntierra manna finas a oindie chi ant cuncordau sa paxi. Sa fàbrica at lassau a su comunu sa propiedadi de un'àndala sderrocara chi acostigat, ma prus de atesu, s'argiola de sa fàbrica. S'istrada At essi aconciada cun centucincuantamilas eurus postus dae sa fàbrica e atrus setantamilas eurus dae sa crobada de comunus Metalla e Ilmare. Aici, narat Massimo Ventura, sìndigu de Domusnovas, is biventis ant a pòdiri trastigiai e giassai a che s'atra parti de sa fàbrica e sa RVM at a podi sighiri a su traballu cunforma a is necessidadis de reservadesa chi dd'abisòngiant. Su segretu de is tzioddus nostrus po bìviri mera tocat a connosci prus lìnguas. Roberto Pili, mèigu e circadori de sa Comunidadi Mondiali de sa Longevidadi, at scritu e imprentau Fidelidadi, su de tres libru de sa filera de Medicina Narrativa, in italianu e in sardu, una narratzioni chi bogat a pillu is profetus de su bilinguismu. a pitzus de is abilesas suas generalis e a pitzus de su chi narant riserve cognitive de is personas in dogna tretu de sa vida. Aici narat s'autori. Fidelidadi contat s'istòria de su cani Nieddatzu e de sa relata disinteressada cosa sua cun su meri. Podit essi una aina de primori po is iscolas, a favoressimentu de sa cultura sarda e po mèdiu de sa lìngua. Su bilinguismu, de cali chi siat lìngua, est una grandu risursa, comenti narat Pili etotu, Permitit de garangiai cumpetèntzias particularis, arrexonu lestru e siguresa, ismanniat su problem solving, sa capacidadi de propassai is barrancus de su traballu o de dogna diri e finas, narat s'espertu, agiudat a stresiai sa dementza senile, su machiori de sa becesa, e allestrat su sanai de su cerbeddu in ancutèssias e maladias o istrobus chi ddi podint pigai. Difatis no est po de badas chi centenàrius sardus totus bilìnguas no aparant giai nudda dannus a su cerbeddu cajonaus da s'etadi. Lunedì in giallo, lunis in grogu, oi sa de tresi bessida de su Noti Biancu Gonnesinu. Sa ressigna chi allirgat is passilladas de biventis e turistas in Gonnesa lompit a sa de tresi bessida. Oi, a primu noti, una serada de maias, una filera de illusionistas e giocolieris at a aparai is manìgius e is magisterius cosa insoru po s'ispàssiu de mannus e pipius. Sa manifestatzioni, a pustis de mesunoti, non si firmat, ma movit a che sa plàgia aundi at a sighiri a che su ristoranti Pizzeria Sapore di Sale da Gina. Is cuncordadoris arregordant chi funt bendendi is billetus de sa loteria, serbint po corbai dinari po aprontai is eventus e donant sa possibilidadi de binci prèmius arricus cumenti una crociera de otu diis. Informatzionis in sa pàgina Facebook de Lunedì in Giallo. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni in sardu de Novas, si torraus a biri illuegus in Conali Coranta.